Fragewörter auf Plattdeutsch. Fraagwöör, wenn een wat weten will, wenn einer was wissen will. Wat fraagst du, wenn du nich weetst, wat los is? Also, was fragst du, wenn du nicht weißt, was los ist? Hier sind die wichtigsten Fragewörter. Hier sünd de wichtigsten Fraagwöör op Platt. Mit Bispelen ut den Alldag. Wat, was. Wat hett he seggt? Was hat er gesagt? Wo, woans, wie. Woans löppt dat mit Auto? Also, wie läuft es mit dem Auto? Woneem, wo. Wo steiht dien Rad? Wo steht dein Rad? Woveel, wie viel. Woveel Tiet hebbt wi noch? Wie viel Zeit haben wir noch? Wokeen, wer. Wokeen is dat dor achter de Döör? Wer ist das da hinter der Tür? Woher, woher. Woher bist du kamen? Woher bist du gekommen? Wohen, wohin. Wohen geiht dat mit den Bus? Wohin geht es mit dem Bus? Wannehr, wann. Wannehr geiht dat Speel los? Wann beginnt das Spiel oder geht das Spiel los? Wo lang, wie lange. Wo lang bliffst du noch bi us? Wie lange bleibst du noch bei uns? Siet wann, seit wann. Siet wann töövst du? Seit wann wartest du? Wo faken, wie oft. Wo faken kickst du op't Handy? Wie oft schaust du auf dein Handy? Worüm, warum. Worüm is dat so lies vondaag? Warum ist es so leise heute?